Góðan daginn, verið velkominn á hádegisfyrirlestur í hádegisfyrirlestraröð Þjóðminjasafnsins. Ég heiti Jóhanna og safnkennari hér í Þjóðminjasafninu. Bara gaman að sjá ykkur hér og ég ætla að nefna það við ykkur að úr því að fyrirlestur Þórs tengist sýningum sem nú standa yfir. Þær eru þrjár í húsinu undir yfirskriftinni Kirkjur Íslands. Að þá finnst mér upplagt að bjóða ykkur að skoða þær sýningar að fyrirlesturnum loknum. Þór leggur svolítið út af sýningu sem hérna í myndasalnum þar sem að svona ljósmyndir og líka vatnslitamyndir og nótubækur eftir skráningu á kirkjugripum í kirkjum landsins. Það voru þrír mismunandi fræðimenn sem að skráðu kirkjurnar á ólíkum tíma og þetta svona samsýning þeirra þryggja má segja. Þór einn af þeim sem að skrásetti kirkjugripi fyrir hönd Þjóðminjasafnsins en hann auðvitað fyrirverandi þjóðminjavörður. Og svo eru þarna líka skrásetningar Matthíasar Þórðarsonar sem að stýrði safninu í byrjun síðustu aldar langt árabil og Jóns Helgasonar biskups. Og svo sýning einmitt yfirstandandi núna í myndasal sem hérna hinum megin við vegginn. Í bogasal, sérsýningasalnum hérna upp á annari hæð, hringbrautamegin, sýning á gripum, reynlega, sem að Þjóðminjasafnið fékk lánaða úr kirkjum landsins. Og þeir eru svona settir í samhengi svolítið við listasöguna og fleira á þeirri sýningu og ykkur velkomið að kíkja þar inn og svo náttúrulega á grunnsýningu Þjóðminjasafnsins mikið af gripunum sem að Þór mun nefna. Eftir hálfa mánu þá verður næsti fyrirlestur í röðinni, þá talar Árni Daniel Júlíusson hvalreka í heimildum 13. og 14. aldar. Hann að rannsaka það, Árni Daniel. En Þór, gjörðu svo vel og endilega stíði í pontu. Góðir tilherendur, síðastliðið haust lauk útgáfu ritverksins Kirkjur Íslands með útkomu 31. bindisins. Ég kom dálítið af samningu þeirra, greina í ritið, einhverjum um kirkjugripi og ætla hér að gera svolítið grein fyrir þeim þætti versins, skráningu kirkjugripa og minningarmarka innan kirkju og í kirkjugörðum, einhverjum á fyrirtíð, svo og varðvislu þeirra. Fljóðlega til kristnitöku árið 1000 þá munu ýmsi bændur hafa tekið að byggja kirkjur á jörðum sínum hvarvetna landið. Hefur þar vafalítið ráðið nokkrum metnaður góðbænda vegna þess nýja síðar sem við virða þá að tekið við næsta átaka lítið en svo þekkjum við einnig frásögnina í kristnisögu þar sem mönnum hafi verið heitið svo mörgum mönnum inngöngu í himnaríki sem fengjum staðið í þeirri kirkju eftir byggðu á bæ sínum. Þetta hefur líklegast verið áhrifaríkt áróðusbragð því að fátt hræddust menn meira en helvíti sem menn áttu í hættu að lenda í. Dauður verður hver nema hræðumst helvíti orti Hallfreður vandræðaskáld. Kirkjum hefur líklegast fjölga nokkuð ört eftir kristnitöku. Við höfum inn að merku kirknaskrá Pálsbiskups Jónssonar frá 1200 þar sem taldar eru kirkjur í Skálholtsbiskupsdæmi sem presta þyrfti til að fá og væntalega hafa þeir verið hlutfarslega jafnmargar í Hólabiskupsdæmi einnig. Tilfærsla kirkna var þó snemma nokkur, þeim tók að fækka er aldrei liðu og nýjar voru einnig teknar upp á öðrum stöðum. Við eigum góðar heimildir kirkjur og grípi þeirra á miðöldum og allt er vorra tíma. Máldagar kirkna á miðöldum sem eru skrár eignir þeirra, bæði fastegnir og ítök, og gripir innan kirkju. Þeir eru prentaðir í Íslensku fornbréfasafni. Elstu máldagar eru frá því fyrir 1200 og þeir ná allt fram yfir síðaskipti og munum víst engir samskonar vera til annar staðar í löndum. Síðan taka við vísindasíu bækur biskup og prófasta og bréfa bækur biskup að það sem margt getur að líta kirkju gripi.
Kirkjur eru víða nefndar í öðrum heimildum einnig svo sem í biskupasögum, en ekki eru heimildir tæmandi því að á nokkrum stöðum hafa komið ljós við rannsóknir fornar kirkjuleifar og kirkjugarðar sem ekki eru nefnd í ritum. Má það nefna til dæmis kirkjugarðar í Skagafirði sem óvænt hafa komið í ljós en voru ekki þekktir fyrir. Jarðabók þeirra Árna Magnússon og Páls Vídalín einnig merk heimild um kirkjustaði. Þar þess getið, oft getið ef vita var kirkju á bæjum fyrrum, þótt enginn væri það lengur og mátti þó oft sjá til ummerkja hennar þótt fyrir löngu væri niður lögð. Stundum stóð þó jafnvel húsið enn, oft haft sem skemma eða smiðja. Í flestum máldugunum getið ýmis að grípa kirknana og urðu þær margar hverjar auðugar að grípum á leið. Þess víða getið í biskupasögunum að þeirnir væru grípi til kirkna en margir biskupar letu sér allt að auka búnað kirknana. En af þessum fornu grípum fátt til nú og að sumum aðeins leifar einar eða brott. Nauðsynlegustu grípir hverra kirkju voru klukka til að kalla fólk saman til tíða, ljósastika á altari til að prestur mætti lesa hinn helgu rít og síðan kalíkur og patína til útdeilingar náðarmeðalanna. Líkama og blóðs Krist. En altarisganga var lengi talin hvað mikilvægasta helgi athöfnin. Síðaskiptin urðu mörgum kirkjugripum skeinuhætt. Þá var dýrkun helgra manna bönnuð og brátt tekið að brjóta á yða þeim gripum sem að dýrku þeirra laut, engum myndum helgra manna. Allt skrif og ornament er nú rifið og brennt, bílæti Kristi brotin, blöð og líkneski rotin, klukkur kollausa standa, kenning samt fögur að vanda. Yrkir Bjarni Borgfirðingar skáld í aldasöng og gætir sársaknaða liðins tíma. Við höfum órækan vitnisburð þessa eyðileggingu í fjölda frásagna og eins í leifum sem geymst hafa fornum dýrgripum sem eru til dæmis hér í Þjóðmenningarsafninu. Við höfum það fyrir augum leifarnar á Ögmundarbrík og það þar sem við sjáum hér. Ögmundarbrík svo nefndri. Má og nefna skrínin frá Keldum og Valþjófstað, krossin frá Tungufelli og við þekkjum hvernig fór með krossin Helga í Kaldanesi og Þorláfsskrín í Skálholti. Allar aldir voru menn að skemma og eyðileggja fornar dýrgripi og jafnvel eins og menn hafa haft nautn af eyðileggingunni undir því yfirskinni að eyða öllu því sem myndi á pápíska villutrú. Og jafnvel á síðari tímum, á 19. og 20. öld, tímum menningar og mennta og enn á vorum dögum eru menn í hirðuleysi eða fákunnáttu að kasta eða láta fornhelga dýrgripi í kirkjum fara forgörðum, oft hinna bestu listgripi. Árið 1807 var stofnuð í Kaupmannahöfn svo nefnd fornleifa nefnd. Commission for Old Sages Oppevaring í því markmiði að afla heimilda fornleifar og forngripi í danska ríkinu. Hún sendi síðar spurningaskrá til presta á Íslandi með beiðni frásagnir fornalda leifar eins og heiti tveggja binda ritsins er Sveinbjörn Rafnsson gaf út með því heiti árið 1983 en þar eru svör prestara birt með frásögnum þeirra af þeim fornalda leifum sem þeir þekktu, bæði föstum fornleifum og einsum forngripum. Í kjölfarið árið 1817 friðlýsti nefndin 10 fornminjar hér á landi, fastar fornleifar og fáina rúnasteina og þetta fyrsta friðun fornminja á Íslandi. Síðan bað nefndin að fá senda til Danmerkur ýmsa merka forngripi, einkum úr kirkjum sem prestar höfðu skýrt frá. Gripir þessi fóru til Museetur Nordiske Oldsager í Kaupmannahöfn sem síðar varð þjóðminnisafn Danmerkur. Skal ég ekki fjalla það frekar? Frá því segir Ítali í rítinu frásögur fornalda leifar, en betur væri að fleira hefði farið en varð. Þá hefði sumt varðist sem síðar glataðist. Ýmsir þessara gripa voru síðan sendir aftur frá Danmörku til Íslands árið 1930 og fleiri hafa svo komið síðar. Á 18. og 19. öldinni fóru ýmsir ellendir menn að leggja leiðsina til Íslands. Margir þeirra ásældust íslenska fornmunni, ekki síst forna kirkjugripi, sem þá voru orðnir í miklum metum víða ellendis og eftirsóttir bæði af söfnum og söfnurum
og opinber söfn greiddu oft nokkuð verð fyrir slíka gripi. Fjölmargar frásagnir í ferðabókum ellendra manna vitna þetta og oft var þeim ótrúlega ágengt við að pretta ýmis dýrmæti kirkna frá prestum og forráðamönnum þeirra. Enda voru þeir oft með öllu, enda voru heimamenn oft með öllu fávísir dýrmæti gripana og jafnvel vildu menn gera útlendingu það til hæfis að eftirláta þeim gripi sem ágengdust. Má minna á hversu Konrad Maurer var hlaðin dýrmætum gjöfum á ferðsynni Ísland 1858 en að vísu ásældist hann ekki kirkjugripi. Þessir útlendingar kunnu betur skil á dýrmæti slíkra gripa en landin og vissu eftir hverju var að slæjast. Enda voru margir slíkir gripir í allnokkru peningaverði ytra. Virðist svo sem furðumart hafi þá legið á lausu. Stundum voru kirkjunum fengni nýjir gripir í staðinn fyrir fornmerka gripi og nýju gripirnir þá ekki alltaf mjög vandaðir. Sumir þessara grípa er menn hefðu með sér voru síðan seldir söfnum ytra, öðru var stillt upp á heimilum eða lentu í einkasöfnum. Nokkri þeirra hafa náð að koma heim aftur, sumir gefnir en aðrir keiftir svo sem á fornkripa uppbóðum. Já, ég átt að nefna það þetta eru skrínir frá Keldum og Valþjóstað og þau hafa verið skreitt með látúrstinnum, drifnu látúni og síðan feldir inn dýrmættir steina. Við sjáum hérna í gaflinum á grínu sem að hér næstur, þarna er svona umgjörð einhvern fallega stein, kannski glerhall eða eitthvað slíkt og mörg þessi skrín voru búin sem sagt innum dýrmættustu gersinum, silfri og gulli og fögrum steinum. Á 19. öld þá komst nokkuð í tísku að fólk skreytti heimili sín með hverskins fotgripum hvaðan æfa úr heimi. Þessi tíska bar steinu til Íslands og má það nefna hið merkasta einkasafn íslenska fornmuna Vídalínsafnið sem þau hjónin Helga og Jón konsúll Vídalín safnuð og höfðu með sér til Danmerkur er þau fluttu séðan en megnið af safni þeirra lenti aftur til Íslands og er nú í Þjóðminjasafninu ómetanlegt dýrgripasafn. Nefna má einnig að skeið komst í tísku hér að safna skírnarfötum úr kirkjum og hengdi fólk þau á stofuveggi sína. Mun þeirra þekta safni Júlísar Hafstein Amtmanns og Heitastráðs á Akureyri en það kom síðar til Þjóðminjasafnsins. Fjöldin allur á þessum fötum frá 17. öldinni, flest frá 18. öld sum, líklega gerði Þýskalandi, afar fallegir og velgerðir gripir og það má sjá á myndum frá heimilum þar sem að svona fötum er raðað í röð upp á veggi rétt eins og sumar konur hengja bing og gröndal platta upp á veggi hjá sér í dag. Þegar fornkripasafni var stofnað árið 1863 tóku því brátt að berast ýmsir fornir og merkir gripir, kirkjugripir. Fyrstu umsjónarmenn safnsins þeir Sigurður Guðmundsson og Sigurður Vígfússon kunnu vel að meta forna listin. Þeir lögðu kappa og efla safnið að hverskins merkum gripum, ekki aðeins forngripum, frá hinni rómuðu fornöld, heldur og hverskins fornum listgripum og þar að meðal kirkjugripum. Má til dæmis nefna að Sigurður Vígfússon fékk til safnsins biskupa myndirnar og gömlu úr Hóladómkirkju er kirkjunni var umturnað í innra og gripum hennar mörgum sundrað í ýmsar áttir. Og samar að segja Skálholtsdómkirkju og er þó sagan þaðan sínu verri. Gripum hennar var mörgum fargað við sölu stólsins aldamótin 1800 er biskupstóli var lagður af þar og embætti flutti Reykjavíkur. Litlu munaði þá að kaleikurinn góði sem svo nefndur lendi í höndum Englendings nokkus sem ásældist hann og vildi borga vel fyrir en með stuttri viðkom í dómkirkjunni hér koma síðan til Þjóðminjasafnsins. Þessir gripir eru líklega frá 14. öld gerðir í Frakklandi eða frá 1300 gerðir í Frakklandi. Má vera að þeir séu fengnir til Skálholtskirkju eftir brunan 1309 þegar að segir að margir gripir kirkjuna fórust en þó var bjargað kaleikum segir í heimild en vel má þó vera að hafi verið fengnir ásamt nýjum skrúða einhver nýjir kaleikar
Og þetta nú einhver mesti dýrgripur sinna tegundar sem að sem að til Og þá renn að nefna að á 19. öldinni fóru menn að selja ýmis peningaleg verðmæti frá kirkjunum einhver til að fá peninga til bygginga nýrra kirkna. Má þar sérstaklega nefna Guðbrandsbiblíur. En sú biblía, fyrsta prentun á íslensku, var orðin eftirsótt af söfnum og söfnurum. Guðbrandsbiblía var þá víða enn til í kirkjum og sagt að kirkjum hafi verið gert að kaupa hver eitt eintak hennar. Fyrir biblíuna var gefið nokkurt verð og þá fóru margar þeirra úr landi. Og má ég minna sérstaklega biblíuna frá Hási í Fnjóskadal sem að Guðbrandur biskup hafi sjálfur gefið kirkjunni og skrifa það á titilblaðið og það segir með þess að þar hana skuli aldrei láta, lána né burtu láta frá kirkjunni. En það var nú gert samt. Ensku kona sem að kipti hana rétt eftir aldamóti 1900 hafði með sér til Englands einhverju vissu af því hvernig þessi að hvernig hún var komin til kirkjuna að Guðbrandur hafði gefið hann og hafði blaðaskrif af því og það var nú þannig að konan eftirlét hana til Íslands aftur og hún kom hingað til þjóðminni Safsins og hér Fornlega lögin sem tók við gildi árið 1907 breyttu miklu Þá var stofnað embætti þjóðminja varðar og í það valdi sá maður, Matthías Þórðarson, sem átti síðan eftir að móta minja vend í landinu og vann hörðum höndum að varveislu hverskins menningar minja og ekki síst fótra kirkjugripa. Marga gripi fekk hann frá kirkjum til safnsins og óskum við þess stundum að honum hefði orðið þar betur ágengt en varð. Matthías var falið að semja fornleifalögin og meðan þess sem hann lagði áherslu á var skráning og rannsókn kirkjugripa og minnismerkja í kirkjugörðum. Hann setti sér er hann tók við embætti að fara landið allt og heimsækja allar kirkjur landsins og skrá alla gripi þeirra. Þetta var greinlega eitt mesta áhugamál Matthíasar og hann ætlaði sér 10 ár til verksins. Hann hafði reyndar hafist handa um slíkt verk áður því að þegar árið 1903 rannsakaði hann gamla legsteina í görðum og Bessastöðum á Altanesi og skömmu þegar einni gamla legsteina á Reykjavíkur kirkjugarði hinum forna og byrtið þá greinar. Við sjáum hér Matthías Þórðarson með hesta sína. Hann átti alltaf hest og stundum tvo og ríðandum landið annað var ekki að ræða. Þetta var fyrir bílaöld að reynda síðari árin svona eftir 1920 þá fór hann að fara í bíl en þá var hann búinn að skrásetja langt mest þannig að hann hafði fylgdarmann með sér á ferðunum og hann hóf ferði sínar þegar á fyrsta starfsári sínu sem var 1908 og fór þá uppsveitir Árnessýslu en hinna reglulegu skráningarferðir vegna kirkjugripa fór hann fyrst í júlímánuði 1909 og fór þá Borgarfjarðar og Mýrasýslu og síðan fór hann reglulega öll héru landsins næstu sumur og lauk yfir þær sinni 1913. Aðeins örfáar kirkjur og bænhús sem var mjög voru afsíðis komst hann ekki í, svo sem á Hotströndum, en hann skráði þá gripina eftir vísitasíum eða fekk presta til að skrá fyrir sig. Síðan endurskoðaði hann skráninga sínar í mörgum kirkjum er tækifæri gafst. Hann fór ríðandi á landið eins og ég segi, það var ekki manna að ræða og hafði með sér fylgdarmann. Hann átti sjálfur hest og stundum tvo og reiðver öll og klífa reiðskap og allt þetta varvitt hér í þjóðminnisafninu, allur hans útbúnaður. Biskupar og prófastar vísir til þau kirkjulandsins nokkur reglulega og skráðu í bækur sínar ástand kirknanna og grípi þeirra, en ekki var það nákvæm skráning og ekki þannig að gerð væri grein fyrir grípum í sínum menningasögulega samhengi, svo sem aldur þeirra og uppruna, enda var sjaldnast slíka þekkingu eða sérstakan áhuga að ræða. Láti var nægja skrá heiti grípsins, svo sem altaristabla, kertastjaki, kaleikur og patína eða klukkur, en ekki var alltaf undan
ekki alltaf mynd að greina af þessum skráningum hvort gripir kirkjunar voru hinni sömu frá einni vísitaksi til annara. Það helst ef getið að einhver nafnkendur maður hafi gefið gripi eða lagt á kirkjunni til en í kirkjureikningum má þú oft sjá kaup á gripum en þeir ná sjaldnast langt aftur í tíman. Matthías Þórðarson var afar vel að sér almenna menningasögu og ekki síst listfræði og hann var í rauninni hinn fyrsti á landi hér sem hafði menningasögulega þekkingu á slíkum gripum. Hann fór frá einni kirkju til annarar, settist þar inn og skrifaði lýsingu á gripum, mældi þá og skráði, las áletranir á gripum með voru, las á legsteina á minningarmörk og lagði mat á aldur gripa og uppruna eftir því sem að hann kunnátt að hans og þekking náði til. Hann skrifaði athugasemdir sína í litla minnisbækur og færði síðan í stærri bækur og vandaði sig vel. Þær kölluðu kirknabækur Matthíasar. Skráning hans var lengi grundvöllur þekkingar okkar á gripum í kirkjunum, auk þess svo greinar sem hann skrifaði í rit, svo sem í nordisk kultúr, gripi í íslenskum kirkjum á miðöldum. Matthías, hann lagði oft að kalla nótt við dag í störfum sínum utan safs og innan og sagar það að einu sinni kom hann að útlið í Biskupstungu þar sem það var kirkja fauk nú síðar en nú hefur byggð þær kirkja á ný. Hann kom þóka til að skrá og hafði gert bóði undan sér. Hún var bóðið matur og síðan var hún bóðið að ganga til svefs. En það var komið kvöld. Nei, sagði hann, nú fer ég út í kirkju. Ég kveiki á kerti á altarinu og þannig sé ég til að skrifa. Snemma nætur heyrði svo hvar Matthías kom inn og gekk til sengur. Ég oft hugsa til þess hvílík eftirvænting hljóti að hafa búið í brjósti Matthíasar er að stóð fyrir dyrum kirknana og albúin að ganga inn og gat átt von á að uppgötta ómetanlega dýrgripi og menningarminjar, jafnvel í örsmáum og lítt ásjálegum afdalakirkjum. Þetta frumkvöðustar Matthías og Þórðarsson ómetanlegt. Lítið var svo á að þeir gripi sem hann skráði þannig væri þar með friðaðir, en aldrei var þó formlega frá því gengi skjallega og því miður var skráning Matthíasar ekki endurtekin kerfisbundið fyrir nú er rítveðkir kirkjur Íslands var unnið að undanskilinni hinni árangursríku silfurskráningu fyrir nokkrum áratugum sem unnin var að frumkvæði dansk fræðimanns og starfsmenn þjóminnisafsins unnu jafnframt að. En starfsmennsafsins höfðu átt skrár Matthías að meðferðis eða farið var landið og voru gripir í kirkjurum sem komið var í þá borni saman við skráningu hans. Þá kom ekki allt sjaldan í ljós að sumir grípir voru ekki lengur til. Sumt smálegt var horfið og jafnir stærri og merki hlutir og sjaldan var vita hvað þá varð. Flestir týndir og tröllum gefnir. Stundum var þá að ræða grípir sem ekki endlust lengi að jafnaði svo sem altari stúka, altari sklæði og hökla og einhverjum urðu vanhöld ef kirkju höfðu verið gefnir nýjir grípir. Þá var ekki alltaf hýrt að geyma þá gömlu og slitnu vel. Matthías Þórðarson var mikil safnmaður og hann lagði því áherslu á að afla til safnsins góðra og merkra grípa og hann fekk ýmsa forna kirkjugripi til safnsins. Stundu var að ræða gamla og aflóa hluti sem ekki voru notaðir eða nothæfi lengur. Sumstaðar hefðu kirkju verið laða niður og grípum fyrir að þá komið til annara kirkna og voru þar með auka hlutir. Hann fekk þá átt aðra grípina til safnsins. Margir kirkjugripir voru skemmdirotnir og lasnir, stundum fekk hann þá lagfærða og færði kirkjunum aftur svo sem kaleika og patinur, altari stjaka og ljósahjálma. En væru gripir illafarnir eða þættu ekki við hæfi lengur, þá fekk hann þá oftir safsís. En ævilega útvegði hann kirkjunni aðra gripi í staðinn þannig að kirkjuna skorti ekkert í búnaði og hann skaffaði aðeins vandaða gripi. Mörg ný og vönduð altarisáhöld í nýgotnengs og stíl fekk hann erlendis frá en sumt létan íslenska guldsmiði smíða
og íslenska málara letan mála altaristöflur í stað fornra og frumstæðra tafna sem ekki þóttu við hæfi lengur. Það kom líka fyrir hann víkslaði greipum milli kirkna, helst ef var að ræða gömul altarisáhöld og sældist á eftir að fá gömlu greipina til safnsins en lét aðra auka hluti frá öðrum kirkjum jafnir niðurlöðum í staðinn. Matthías lagði ákveði gildismat á greipi kirknaða, mat hins lærða listfræðings og unnanda klassískra listgilda. Hann mat mikilsformt kirkjusilfur, kalik og patjunur og oft gerði hann merkar uppgötvanir til dæmis í miðalda silfri. Hann uppgötaði fyrstur hinna fornu rómansku kalik og patjunur frá 12. til 13. öld eins og þennan hér frá Fítja kirkju í Skorradal, örlít örsmári og örfátækri kirkju sem átti þó þessa dýrgripi. Nokkri fleiri eru til í kirkjum eða úr kirkjum hér á landi en engin reyndar lengur í kirkjunum. Eru hér í þjóðmennasafninu eða í og miskuti tveir eru í erlendum söfnum að þessari gerð. Þeir eru einstæðir og þekkjast ekki annað staðar. Vafalust gerðir hér á landi. Sama var að fornar kirkjuklukkur. Nokkrar þeirra voru frá fyrirlita miðalda tímabilinu 1000 og til 1150. Og hér sjáum tvær klukkur í Tungufellskirkju í Hreppum, örlítilli timburkirkju sem nú reynda búið að leggja af sem sóknarkirkju og þjóðminnisafni eignaðiskirkju þar síðan. Og þessar klukkur og kollulaga eða bíkúpulaga sem stundum kallað eru svona gamlar, líklega frá því milli 1000 og 1150. Það eru nokkra til hér á landi, fleiri hér hlutfallstæðu nokkustan annarstaðar og mér sagt að þetta sé einu klukkuna þar sem að tvær eru saman frá svipuðum tíma í kirkju. Það eru þá bara ein og ein innan um aðrar nýri klukku. Tungufell í Hreppum. Rétt fyrir neðan, skammt fyrir neðan Gullfoss að austan við ána efsti bær í þar í Hreppnum. Þá má nefna Matthías uppgötvaði líka alabastu spríkurnar frá seinni hluta miðalda sem þá var enn að finna í nokkrum kirkjum og fornar kertastikur og járni í gotneskum stíl frá 13. til 14. öld og víða voru gamli ljósa hjálmar í kirkjum frá 17. og upphafi 18. aldar og kertastikur og kopar frá sama tíma. Sum þessari ljósfæri voru brotin og vantað í, lágu þá í pörtum á kirkjuloftum eða inn í öldum. Einnig gat sumstar að líta forn altarisklæði og hökla frá seinni hluta miðalda, á sumum voru fangamörk og að Matthías manna naskastur að finna hverjir fangamörkin höfðu átt. Hann hafði mikinn áhuga á fornum legsteinum sem allvíða mátti sjá í kirkjugörðum en það voru fyrstu fræðilegu greinar hans einmitt legsteina. Hann skráði áletranir eftir því sem unnt var og lýsti yfir hverja steinarnir voru. Hann reyndi í nokkrum tilvikum að fá forna steina sem honum þóttu merkastir flutta undir þak en það var sjaldan auðvelt. Kirkjurnar voru litlar og ekki gátu timburgólf borið upp í nýþunga steina. Í einhverjum tilvikum fekk hann steina flutta undir kirkjugólf, svo sem í Bræðratungu. Þar voru þrý steinar, allmerkir frá 17. öld og var einn þeirra yfir Gísla Hákonars og lögmann. Matthías fekk þá flutta undir kirkjugólfið til að bjarga þeim frá yðingu af veðrum og frostsprengingu og mátti sjá það með því að lyfta hlera í gólfinu. Þeir voru þar allt fram til á síðari ár en þá voru þeir fluttir út í kirkjugarðinn aftur af athuguna leysi verið að segja. Þetta eru þessi þrír steinar í Bræðratungu kirkjugarði sem að Matthías lét færa undir kirkjugólfið og þar hefur varðist vel. Þarna munu þeir eyðileggjast á einhverjum áratugum eða einni öld eða tveimur vegna þess að vatnið sest í letrið síðan kemur frost sprengir steinin og þannig hafa mjög margir af þessum fornu stóru legsteinum eyðilagst.
Matthías tók ljósmyndir á ferðum sínum af kirkjum og kirkjugripum. En hann virðist nú ekki hafa verið þjálfaður ljósmyndari og myndum hans kemur glöggt fram inn eðlislægi sparnaður hans sem reyndar allstaðar birtist. Hann, skulum sjá hvað það hér, já. Hann sparaði filmur í ljósmyndavélarnar, mjög of að okkur fannst sem ekki kunnum okkur hófi myndatökum. Þá raðaði hann oft upp mörgum gripum kirkjunar á altarið, stilti þar við kaleik og reisti patinun á rönd hjá patinu dúk og kertastjökum og tekku eina mynd af því öllu með altarisklæði fremst og altaristöflun á bakvið. Hann hefur það grillegu myndirnar einungi sem heimildir, viðmyndur reyndar kjósa að hann hefði spandir að svolítið meiri myndatökum sínar og fengið nokkra leysum ljósmyndum. Þessi mynd úr kirkjunni á Holtastöðum í Langadal. Og þannig eru sérstaklega merkir gripir þessar járngrindur sem eru hér til beggja handa. Það sjást nú ógreinilega á myndinni. Þetta eru svona, þetta eru kertastíkur í gotneskum stíl sem var með laufskurði. Og þarna hefur kertum verið komið fyrir á oddum ofan á. Þetta var tilsæmsat þegar Matthías kemur úr 1910, en nú það því niður týndar. Veit engin hvað það var. Mennum hefur nú ekki þótt svona einhverju játgrindur, hálriðgar játgrindur vera nokkurs virði og því hefur þeim væntalega verið kastað. Það má ætlaði síður frá 14. Það verið frá 14. Öld. Það er til eins lík í þjóðminnisafninu. Austan af landi. En margar þessar myndir Matthías eru merkar heimildir því að þar má sjá hluti sem ekki lengur til og engar myndir aðrar eru til af og þannig er til dæmis um þessar ljósastíkur, þessar kertastíkur frá á Holtastöðum. Margar kirkjur voru laðar af á 18. öld og fram eftir inn í 20. Og þá var við að sameina sóknir og leggja niður kirkjur og það var þá oft undir hælilagt hvað gripi aflaðra kirkna varð. Stundum voru þeir færðir í þá kirkjur sem sóknir var lögð til, en í sumum tilvikum var því beinlinn fargað. Kirkjan og gripir hennar oft selt á uppboði sem hvert annað brak. Og kirkjur voru sífælt endurbyggðar. Flestar kirkjurnar voru öldum saman byggðar úr torfi hið ytra, torfkirkjur, en flestar þó þyljaðar hið innra. Þessar kirkjur áttu ekki langan líftíma og var því að endurbyggja þær á nokkur áratuga fresti en yfirleitt í sama formi og að svipari stærð. Þær stóðu nær ávallt á sama stað en það var kirkjustæðið helgað í upphafi. En er framkom eftir 19. öld var hér breyting á þá að tekja að byggja kirkjur úr timbri reynda voru fáinn að laðnar úr steini og síðar tók steinsteypan við. Þessar nýri kirkjur voru flestar byggðar á lærðum smiðum, sumum lærðum ytra, og við það breyttist kirkjugerðin mjög. Nýju kirkjurnar voru mun stærri og vandari en hinnar fyrri. Þessar nýju kirkjur fengu sjaldnast pláss á gamla kirkjustæðinu, því að oftast hafði verið jarðsett þétt upp að kirkjuveggjunum og því ekki pláss fyrir grundvall nýju kirkjurnar, og menn villu eðlilega forðast að raska við legstöðum. Því var það ráðtekið að fá biskupsleyfi til að byggja mætti nýju kirkjur á öðrum stað utan kirkjugarðsins. Því sjáum við víða þessar nýri kirkjur standa spölkorn utan kirkjugarðs. Nærtækast að nefna Reykjavík, þar sem menn byggðu nýju dómkirkjur út á Austurvelli, en ekki innu forna víkur kirkjugarði. Bendam á fleiri staði, kirkjuvog í höfnum, Sörbæ á Hvalfjarðarströnd, Reykholt og Reykhóla á staði Hrútafirði og fjölmarga aðra. Hér sjáum við kirkjan á staði Hrútafirði. Hún stóð áfyrir í miðjum kirkjugarðum sem er nokkuð veginn er á meiri mynd. En þegar þessi byggð, svona 1890, þá var henni fengið valinn annað staður utan við kirkjugarðin. Svo hafði menn í sumum tilvikum þar sem svona hagaði til að menn byggðu kirkju utan garðsins, fært eða stækkað kirkjugarðin umhverfis kirkjuna þannig hún komin inn í garðin á nýja leik. En þetta virðist að verið hinn
hinn algild aðferð og æfilega til forna. Kirkjan stóð í miðjum kirkjugarði og þeir voru uppalega flestir kringóttir í lögum, eins og má nú sjá leifar af sumstaðar. Þessu nýju kirkjubyggingum fylgdi einni ný hugsun og ný tíska. Heldur var nú tekið að vænkast efnahag landsmanna og þótti því við hæfi að búa nýju kirkjurnar að nýjum hætti. Víða höfðu verið gamlar og harla frumstæðar altaristöflur, sumar, danskar og fæstar gerðar af listamönnum, heldur af mishögum hæglegsmálurum en aðra gerðar af íslenskum hæglegsmönnum sem litla kunnáttu höfðu í málaralist og báru verk þeirra því vitni. Þeir eru lítt vald á hlutföllum mannslíkamans, já, hér er nú að vísu eftir tablettur íslenska listamann Guðmund Guðmundsson frá Bjarnastaðarhlíð frá 1682. Hún nú eftir sem stöndar lærðan barokkmeistara við vitum nýmis verkans skýrna sáinn í Hóladómkirkju og Grafarkirkju á Höðastrand sem hann skreytti og ýmsir gripir eftir hann eru hér í þjóðminnissafni nokkri eru í kirkjum, altaris töflur eða predikunastólar, allavega tveir og smærri gripir til. Já, þessar gömlu töflur voru harla frumstæðar og gerð og basslega málaðar en þegar komið var ný, hér sjáum við eina af þessum gömlu íslenskum töflum, þess er eftir Hallgrím Jónsson frá Kjarna í Eyjafirði og þetta er síðasta kvöldmáltíðin en það nú algengasta myndefni á íslenskum altaristöflum alla tíð allavega var svo fyrrum. Kristur situr fyrir miðju borði og ef að við rekjum þessa mynd aftur og bak í tíman gegnum fjölda kynslóðir af altaristöflum þá endum við hjá Michelangelo bæðmóttir mynd hans það eru allar komnar allar afsprengi hennar við sjáum það að Hallgrímur sem var ágætur smiður en svona minni málari kannski En þessi tafla sem á Þverárkirkju í Laxárdal þó okkur mjög hugþekk og þykir nú dýrgripur hún hér í Þjóðminjasafninu. En þegar komið var ný og vegleg kirkja á staðinn, þá þótti ekki við hæfi að hengja gömlu og frumstæðu töflum þar upp á ný og því að fengi ný altaristafla sem betur þótti við hæfi. Og þess í Þverárkirkju, svo sem hann fengið í staðinn fyrir gömlu töfluna sem er hér í Þjóðminjasafninu í Vídalínssafninu þess eftir Sveinunga Sveinungarsson íslenskan hagleifsmálara í síðla á 19. öldinni og liði fram á 20. öld Kristján Eldjarn hefur skrifað hann og Sveinunga og hans verk merkilega bók En þá var undir hælilegt hvað gömlu töfluna og predikunastóli varð. Oft lágu þessi gripir á lausu eða voru beinlega seldir á samt timburbraki úr gömlu kirkjunni því sem ekki reyndist undað nota sem efni við í hinna nýju kirkju. Sumar þessar altaristöflur og predikunastólar og jafnvel ölturu lentu inn á heimilum fólks, ekki þó sem hýpilega príði heldur var altarða búrskáp Jafnvel predikunar þóttin einnig og fyrir kom að altaristaflan var bak í búskáp og það var einmitt það sem ég ætlaði að segja í sambandi þessa töflu. Hún fann sem bak á búskáp þarna á Reykjum í Tungusveit, þaðan hún uppálega. Hún nú komin til Þjóðminjasafnsins en vængirnir báðir þeir eru eða voru lengi enn á Reykjum. Líklega þeir nú komnir hingað til safnsins síðan. Og saman að segja gamlar og málaðar eða skornar minningatöflur sem hangið höfði í kirkjunni, þær voru ósjaldan slegnar í sundur og hafa sem árefti undir torfþekju. Í sumum tilvikum fengu þessir gripir gömlu þó náð að komast í nýju kirkjuna og þá helst predikunastólarnir ef þeir þóttu nothæfi þar. En gömlu töflun var á fargað eða í besta lagi stungið upp á kirkjuloft.
Biskupin þótti ekki við hæfi að gömul og funst að altaristabla hengi yfir altari í nýrri og vandari kirkju og gengu því sumir fram í því að fá það fjallaðar og fá nýjar í staðinn. Menn horfðu þá á hlutina með öðrum hugsunarhættin áður, hugsunarhætti inn á skólalærðu manna. Tilfinning manna fyrir fornminjagildi hluta var þá nánast óþekkt, enda voru menn líka gildkeyptir fyrir nýja brumi. Þó hafði einstöka maður tilfinningu fyrir þessum gömlu hlutum og jafnvel fyrir það hverðir voru þóttu fáránlega ósmekklegir gerðir eftir smekk manna þá. Þeir þá tóku ýmsir að ásæla slíkar gamlar altaristöflur og kunna að meta þær. Ég tala nú ekki með nútímanum þegar hins okkarlega frumstæða listir höfði hávegum og sumum þykir allra listaverka listastefna merkilegust. En svo einnig að í nútímanum eru menn að fá til kirkna hinna furðulegustu gripi og ekki alltaf mikið dýrmæti. Fyrrum þótti sjálfsagt að fá kirkjunum vandaða og oftast á dýra hluti en sumt af því sem settir í kirkjur nú býsna lítilfjölött og verður sumt vart kallað félegt. Því fór sem fór marga þessa fornu kirkjugripi í reynd hafa menn víða sínt kirkjugripi furðulegt tómlæti og hirðuleysi. Ég veit ekki hvort að við hæfi að nefna dæmi meðferð merkra kirkjugripa á seinni tímum en þó vil ég nefna það að Matthías Þórðarson hann kvaðst hafa komið í kirkju innan Norðarlands sem hafði fengið nýja gripi Kaleikurinn var vindlabikar og patínan var öskubakki. Og líklega hafði þessi gripir verið láttir í skiptum fyrir gömul altarisávöld. Og á kirkjustaðinum sem lagði var niður sem presetur 1907 var að þvælast þegar nýtt fólk kom þangað þá í jörðina það var að þvælast gamalt skírnarfat úr kirkjunni og var haft til að gefa úr því hænsnum. Og ég ætla að nefna hér líka Holtastaðakirkju sem að við sáum myndina á áðan hvernig fór með kertagrindurna forn úr henni. En hvað nútíman? Ég rættur að víða sig kirkjugripum hér hættabúin. Við þekkjum hvað hefur verið að gerast og að gerast út í heimi. Víða í löndum eru engir lausir kirkjugripir hafður uppi við lengur vegna hættu á stuldi. Víða hafa farið þjófa hópar sem beinilins leggja sig eftir fornum kirkjugripum sem verðgildi hafa og koma má í verð því að margur reiðubúin að kaupa slíka hluti talsverðu fé. Við höfum líka nýlega dæmi hérlendis. Fyrir nokkrum árum hvarf Kaleikur eftir Ásbjörn Jakobsen, íslenskan gullsmið sem starfaði í Kaupmannahöfn á 19. öld og Skálholtskirkju. Það þessi Kaleikur hér. Og sama leiti hvarf patina frá Kaleik sem Guðmundur Ríki Þorleifssonar arveri lagði kirkjuna þar til á 17. öld og hefur til hvorugs þessara grípa spurt síðan. Margir kirkjustaðir eru nú í eyði og enginn það lengur til að fylgjast með kirkju eða grípum hennar. Ég kom einu sinni á slíkan eyðistað, þar var kirkjan ólæst og skráin biluð en stungið hafði verið skrúfjarnir niður milli hurðar og dyrapallsins til að halda hurðina stöðum. Ég sagði til búnaðarins og var þá lagfæringu lofað. Menn á nefnilega lengi verið talið að grípum kirkna væri óhætt. Kirkjurna væri heil og hús og enginn legði svo lágt að stela á kirkju. En þessi hugsun ekki einhlít lengur. Það mun ekki margir vita að af fornum kaleikum Hóladómkirkju sem eru frá upphafi 13. aldar, annað þeirra hvarf úr kirkjunni aldamóti 1900 og enginn vissi hvað varð. Það var svo árið 1947 að hann kom í leitinnar. Þá var komið með hann þegar guldsmiðs á Akureyri og hann átti að smíða eitthvað úr silfrinu. En smiðurinn áttaði sig á dýrmæti gripsins og hann komst aftur til Hóla og en ekki var reynt að finna hver sökin átti eða rekja feril kaleiksins í millitíðinni. Lengi vel stóðu þessir kaleikar tveir ásamt patinunum á altari í kirkjuna. Ég held að við væri nú með myndir að því hér en það nú ekki. Kannski myndir að þeim. Þeir stóðu lengi ásamt patinunum á altari kirkjunar þar sem hver gat haft á milli handana en nú þeir reyndar á bak við gler. Notkun kirkna hefur mjög breyst síðu þegar áratugi.
Fyrrum voru kirkjur samkunduhús til helgihalds en þær voru líka í reynd einu samkomuhús almennings. Þangað sótti fólk á messudögum og auk þess að njóta og taka þátt í guðþjónustunni hitti fólk þar kunningi á vini, fekk fréttir úr sveitinni og utan sveitar og þá voru lestar af predikunarstóli, lagasetningar og tilskipanir yfirvalda sem sendar voru prestum til kynningar almenningi. Þess vegna má sumt þar enn finna gömul stjórnartíðindi og alþingistíðindi og tilskipanir á kirkjuloftum eða jafnvel inn í öldurum þar sem að lentu síðan. Þangað voru ritið sett til geymslu, nú oft orðin fúaskræður en má þó kalla menningar minjar. Notnum kirkna hefur mjög breyst í seinni tíð. Sumar eru sáralítið notaðar, jarðarfari fara víða fram frá stórum héraðskirkjum sem kalla mætti. Sumar gömlu kirkjuna má nánast kalla ferðamannakirkjur. Margir koma í kirkjur á ferðum sínum fyrir forvitni sakir, þær standa margar á fornfrægum stöðum, margar þeirra eru fornlegar og eiga merka á forna gripi og voru enda fyrir einu staði þar sem fólk að sé hluti sem kalla mætti að væri ætti við listaverk. En menn koma í kirkjuna nú ekki síst á forvitni, skoða sig þar og taka myndir. Við verðum að hafa í huga að hvarvetna meðan þjóða trúin undirstaða menningarinnar. Allstaðar mótast framferði fólks og síðir af trúabröðum að meira að minna leiti, hvort sem að trú á guðlegar verur eða stokka á steina. Við sjáum til dæmis hér að grípum í þjóðvinnesefni hvernig sögur úr biblíunni byrtast í listna þjóðarinnar og reflum og rúmabreiðum og útskurði sjáum við myndir af atburðum sem biblían skýrir frá þótt engir kirkjugripi síður. Ég kom dálítið að skrifum í kirkjur Íslands eins og ég nefndi, einhver með kirkjugripi og ég ferðaðist hér til að skoða gripi kirkjanda. Ég lagði til grundvallar eins og reyndar aðrir einnig skráningu Matthías og Þórðarssonar, en kannaði jafnframt gamla vísitasjur og kirkjureikninga og gerði þá uppkast að texta. Síðan fór ég í kirkjurnar öðru sinni eða tvisvar enn og skoðaði gripina og bætti síðan textan og bar saman áður en endalegu texti var til. Það hjálpaði mér mjög að ég hafði langa hríð safnað heimildum kirkjur og kirkjugripi, ljósrita máldag og fornbréfasafni og týnt upp úr rítum ýmsar glefsur og frásagnir. Þegar textin var tilbúin, lásuðu þeir ritstjórarnir Þorsteinn Gunnarsson og Jón Torfason textan yfir á nákvæmni og löguðu víða. Þetta var mjög mikilvægt því að betur sjá augu en auga. Þannig var ritverkið kirkjur Íslands til. Með samvinnu margra höfunda og ritstjóra dæmigert samstarfsverkefni sem taka mætti til fyrirmyndar einnig og öðrum sviðum í menningarsögulegum rannsóknum. Ég vil árétta í lokin sem ég vika að víða dýrmæti kirknana í hættu ef þeirra verður ekki gætt betur að víða hefur verið. Við búum ekki lengur í einungruðu þjóðfélagi. Landi fara 100.000 manna árlega og það misjafnt mannfólkið. Í kirkjunum víða mikil dýrmæti sem ekki allstar vel gætt. Við berum ábyrða menningarverðmætum okkar ekki síður en landinu sjálfum. Takk fyrir.